I got broads in Atlanta, just took the lean in the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the bando. Legacies. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, nyob zoo ib tsoom phooj ywg saum YouTube no tag nrho tus loj tus me tus laus tus hluas sawv daws tib si na. Hnub no los ntsib rau kuv Hmoob Dais Channel, yog los tham me ntsis txog ntawm tshooj YouTube yom. Tsis paub tias ntawm nej cov ua phooj ua ywg tshooj YouTube ne nws ho puas ntsib teeb meem li kuv tshooj thiab. Kuv tshooj mas nws kuj tsis yog, kuv kuj tsis paub tias qhov teeb meem no nws yog vim li cas thiab yog vim dab tsi, rau qhov kuv twb tsis tau luaj lab mem lawv txoj kod rab biaj dab tsi thiab na yom. Kuv nyuam qhuav yog ib tug nyuam qhuav teeb tau ces nyuam qhuav pib ua xwb, neeg tseem tiv tas tsawg tsawg xwb tab sis mas lawv muab ua rau yus kuv cov neeg tiv tas pawv kiag yog 100 leej na yom. Tsis paub tias cov phooj ywg sawv daws li puas pawv puas ploj xwb, ho kuv li ces pawv li 100 leej tes tes kiag, ua rau yus qhov muag xav muab nruj nreem tam sim tsaug zog kiag tam sim yom. No kuj tsis paub hais li cas thiab. Luag yog tus ua tej ntawd los ces yog luag ua luag li cas yus kuj tsis nkag siab thiab. Yog li ntawd cov phooj ywg sawv daws leej twg li ho muaj qhov ploj qhov pawv li cas thiab muaj pab has li cas thiab no los kuj comment thiab ho ua clip tso rau peb sawv daws tau saib tau pom thiab ua kev kawm ua kev paub rau yav tom ntej yom. Yog li ntawd hnub no yuav los tham me ntsis txog ib ob nqe lus uas kuv nrhiav tau los. Kuv cov neeg nyob YouTube ploj coob coob ces kuv thiaj mus nrhiav ces kuj pom ib ob nqe lus thiab tab sis mas nws kuj yog qhov mus ntev lawm, qhov mus li xyoo 2018 2019 lawm. Yuav los tham me ntsis rau peb mloog seb cov phooj ywg sawv daws leej twg tshooj ho paub ntau thiab ho paub tej qho ho txawv no no los nws muaj pab nyuj rau hauv peb txoj kev ua YouTube no los sawv daws kuj ho tham tso rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd yuav los tham txog cov lus ntawm no yom. Nqe thib ib ces yog tam sim no YouTube lawv tab tom kuaj txhoj los yog tias tshawb nrhiav soj ntsuam no yom, soj ntsuam. Ib yam yog tias leej twg tus npas xis los yog tias tus account no yom, tus npas xis tus account los yog tus YouTube nws, xws muaj tias kuv ib leeg no, kuv ib leeg tab sis mas kuv muaj txog peb tug account yom, muaj txog peb tug account, muaj ib tug laj ho peb tug account xam hoo, ces kuv tus laj ces kuv yeej siv tas li tab sis muaj peb tug xam hoo no ces kuv ib yam kuv thov tuaj rau koj, ib yam xws muaj kuv thov tuaj rau koj tias phooj ywg, kuv txhawb rau koj lawm koj pab txhawb rau kuv thiab no na yom. Yog tias zoo li ntawd no ces koj muab kiag tus account xam hoo coj los nkag kiag rau hauv ces koj tuaj kod like, tuaj kod like los yog tias tuaj kod sub rau kuv xwb no na. Nws npas xis zoo li ntawd na yom. Ces phwj kod like kod tiv tam rau cov phooj cov ywg lwm tus xwb es tus npas xis ntawd yog twb ho tuaj kod tiv tam rau yus tus lawm no ces tej zaum yog tias tus npas xis ntawd nws twb tsis siv pov kaj tib, nws tsis siv pov kaj tib na. Yog nws tsis siv pov kaj tib li ntawd ces yog thaum YouTube lawv tuaj tshawb nrhiav, lawv tuaj kuaj txhoj pom lawv paub tias tus no na yom, tus account no nws tsuas muaj kod tiv tam xwb, nws twb tsis muaj saib lauj, twb tsis muaj dab tsi lwm yam li no na yom, ces nws tsis muaj kas khaj vaim. Ces thaum no ces lawv yuav muab cov account uas zoo li no lwm pov tseg, lawv kuaj txhoj lawv yuav muab lwm pov tseg. Ces yog tias thaum lawv muab lwm pov tseg lawm no ces koj twb ho tuaj muab tus account xam hoo ntawd tuaj kod like rau kuv lawm no ces lawv muab koj tus ntawd txiav pov tseg ces kuv cov neeg thiab kuv tus neeg, qhov koj tuaj kod tiv tam kuv thiaj ploj lawm no na. Nqe thib ib li ntawd, nqe thib ob, tej zaum tshooj YouTube lawv tiv tam yus ntawd, lawv kuj ho muab nyuj lwj, kuj ho muab nyuj lwj li ntawd yom. Yog vim li cas thiaj tias nyuj lwj? Vim yam li tias koj tus account uas koj muab nkag rau YouTube hauv tuaj kod like rau kuv tshooj, kod tiv tam rau kuv tshooj na, koj muab kod tiv tam rau kuv tshooj ntawd ces koj siv siv mus ces koj tias, tej zaum taab lawv tus tshiab as, siv lawv tus tshiab as no ces koj muab tus ntawd nyuj lwj, koj tsis siv tus ntawd lawm no ces thiaj ua rau cov neeg tiv tam ntawd los yog tias koj thaum koj tuaj tiv tam kuv lawm no ces koj muab nyuj lwj lawm ces thiaj ploj lawm thiab no, nqe thib ob li ntawd. Yog li ntawd nqe thib peb ne yog ua li cas no? Nqe thib peb ces tham ma das lawm peb kev phooj kev ywg kev sib pab, kev phooj kev ywg kev sib pab. Ces yog tias koj tuaj pab kuv no ces koj yeej sau ntawv tias phooj ywg kuv saib koj li los koj pab tuaj saib kuv thiab txhawb rau kuv na no. Yeej yog li ntawd, koj saib kuv li 2 nas this 3 nas this, los yog kuv tias kuv saib koj 2 nas this 3 nas this kuv mam li sau ntawv tuaj thov koj los ib yam. Tab sis mas tom qab tias kuv sau ntawv tuaj rau koj pob los yog tias ib tug sau ntawv rau ib tug lawm, ib tug saib ib tug li tas, tab sis mas thaum kuv sau ntawv tuaj rau koj tag es koj los pom kuv qhov comment ntawd, ces koj los txog koj cia li nkag kiag kuv tshooj koj cia li kos tiv tam rau kuv xwb. Koj twb ho tsis saib ib qho li yom, ces thaum ntawd ces nws kuj ua npa nham, muaj npa nham rau kuv tshooj. Yog zoo li ntawd ces koj kos tiv tam kiag rau kuv xwb no ces ib chim xwb ces lawv muab nyuam lawj kiag lawm. Ib nqi. Ho nqi thib ob, nqi tauj pais no yom, ces kuv xav tias tej zaum nws yog qhov uas peb pheej nyiam sau ntawv sib thov hauv yom. Ib txhia mas pheej nyiam sau tias phooj ywg kuv tiv tam rau koj los 100 lawm os, 115 os, 120 lawm os no yom. Kuv xav tias tej zaum nws tsis yog ib qho phom di rau peb yom. Rau qhov ua cas thiaj li hais li ntawd, rau qhov tias peb sau cov lej li ntawd ces kuv xav tias tej zaum luag yeej paub yom. Yog tias peb cov lus peb cov ntawv kiag xwb no mas xyov luag puas yuav paub, tab sis mas yog tias sau tus lej lawm no ces luag yuav tsum khaj daus tau tias yog peb hais li cas no na yom. Rau qhov tias luag saib cov lej ntawd, xws li tias koj kos like tuaj rau kuv, koj kos sub rau kuv, koj tias phooj ywg kuv tiv tam koj 100 leej no, ces lawv kuaj txhoj tias lawv pom kuv li tab tom 100 leej thiab, ces lawv yuav tis laj qha tias yog lawm. Ces thaum zoo li ntawd ces lawv yuav muab nyuam lawj ces ua rau kuv tsis leb neeg tiv tam. Yog li ntawd thov peb cov phooj ywg sawv daws sib pab sib txhawb ces ho thav kom sib txhawb sib pab tuaj kiag hauv lub siab dawb paug tuaj yom. Koj txhawb kuv los koj yuav tsum saib kuv kom xum hej xum phom thiab xum kos like kos sub uas lawv txoj kos lawv biaj lawv vam cia ntawd yom. Ho kuv yuav tuaj saib koj los kuv yuav tau kom saib kom xum hej xum phom, saib kom txog li lawv txoj kos lawv vam cia ntawd. Peb tsis txhob lam tau lam kos lam tau lam hais tias ua yus kuv twb pab koj lawm koj tuaj pab kuv no na. Nws kuj tsis yog ib qho zoo. Yog tias thaum ntsib teeb meem tuaj li no lawm no ces nws yuav, yam kuv tseem xav tias nyob pom kiag neeg, kuv cov neeg ploj kiag 100 leej xwb na, es ua rau yus ncaws dab ntub tam sim tsaug zog tsaug zog yom. No tsis qab puas tsis tsaug zog li os cov phooj ywg. Nyuam qhuav pib ua kiag xwb, nyuam qhuav pib ua ib yam lub qhov cub yom, lub qhov cub yus nyuam qhuav pib rauv, nyuam qhuav pib cig, nyuam qhuav pib cig nplaim me me xwb na. Yus lub tsev nyob, yus lub tsev zoo li nyob tom tshav puam xwb, tsis yog tsev, yus lub cub tawg zoo li nyob tom tshav puam xwb. Yus twb tsis muaj tsev nyob saud li, peb cov YouTube zoo li ntawd yom, tsis muaj tsev nyob saud li. Cov nyuam qhuav pib ua li peb yeej zoo li ntawd, tsis muaj dab tsi vov li, koj cia li rauv taws tod xwb, nyuam qhuav cig xwb ntuj twb los nag rau na. Thaum twg mam rauv cig rau yom. Kuv xav kom peb cov nyuam qhuav ua los cov phooj cov ywg sawv daws kom sib pab los kom sib pab tuaj hauv siab hauv ntsws tuaj thiaj pab lub siab dawb paug. Kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab, kuv los tsuas paub me ntsis me ntsis li ntawd xwb, kuv tham txog ntxiv no xwb, ho cov phooj ywg sawv daws leej twg ho paub thiab ho muaj lwm yam nws koom rau cov khob mus ntawd los yog koom rau qhov tib neeg, cov tib neeg tiv tam yus ploj ploj ntawd no los kuj ho tso tuaj rau hauv YouTube peb sawv daws tau saib. Tham dab tsi ntau sov sov li, yus pais da dej, sib ntsib dua.